Johan a lian 6 a neu 66. Guai khauh pai kei se le khat vei ci pha ni. Johan a lian 6 a neu 66. Tua a kipanin ama nungzui tampite in Jesu tawh kipawl nawn loin a kihei kik uh hi. Jesu in, note zong paikhia ding na hi uh hiam? Ci-in 12te a dot ciangin Simon Peter in, Topa aw, kote in kua kiangah pai ding ka hi uh hiam? Nang in nuntak tawntungna thu na nei hi. Nangmah in Pasian mi siangtho na hi ci-in kote in umin ka thei uh hi. A thu siangtho khutbetna tawh muakin kipsak khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu pen a thupi mahmah. Topa Jesu in nungzui 12 ciktekte a teel hi napi in, Peter bang hanga muang pen hiam cih leh, hih mun lian munah Pasian in i Topa Jesu in mat a piakna mun hi. Bang hang hiam cih leh, khomun pum nga le ngasa tawn nihte mihon 5000 a vak zihziah khit ciangin ah, mite in khomun ne-in ngasa ne-in a khamval nangawn seng 10 le seng 2 a phak khamval taka tai taka a nusiat zihziah ciangin, Jesu in gelkhia in tua mi 5000te lak panin paikhia vingveng a, a paikhiat ciangin tua khomun a ne mi 5000, khomun nek ma-ah na thugen za nuam ung, nasepna lamdangte mu nuam ung ci-a a zui zihziah 5000 valte pen khomun a nek zawh ciangin amaute kiheikhia uh a, hong paikhiat ciangin i Topa Jesu in tha ngah khol lo hi dei hiam? A nungzui 12te kihei kikin, note zong paikhia ding hi lo na hi uh hiam? Hua taka a paikhiate bangin an a nek zote, thupha a ngah zote, a dam zo ciangin ah amaute in kei zong don nawn loin paikhia uh ahih manin, note zong paikhia un, ka muhna ah om nawn kei un ci-in ah Jesu hong hangawp leh, ei pawl papite nupite hi leng, bangci itna Pasian nei hiam aw, hih bang lawmlawm liang pawlpi dang tam lua ei, lau keng ei ci ding hi ni. Tua laitakin Peter in, tai mah nung ei, lau kong ei ci loin, Jesu maitangah, Topa aw, nang ka nuntakna na hi hi, ka siangthopa na hi hi, ka gumpa na hi hi, nang kiang lo ko koi-ah tai ding ka hi uh hiam? Khut bengin i Topa pahtawi khawm ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tuzanin tua kammal tawh Jesu lamah a pang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua kammal tawh Jesu kiang a nai dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu lo kua bel tuan ding ka hiam? Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gel ciang, Nuam lo phat lo in om thei keng e. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluijah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Khut beng in awng ziahziah ni, Topa pahtawi khawm ni. Halleluijah. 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 I Topa na muh nop bang hiam cihleh, mite na taisat laitaka nang ka Topa hi teh ci-a a zuan mi Topan pakta hi. Mite thanem laitaka tha ngahte Topan mu nuam hi. Halleluijah. Halleluijah. Luka a lian 7na a neu 16na ah bang mu i hiam cihleh, Falisai Simon in Topa Jesu an a vak laitakin ah, Lai Siangtho gen pen i Topa Jesu le Falisai Simon an kivak cih thu hi. Hih kikalah a gen nop taktak pen bang hiam cihleh, bang lihvuat ciat nam zaw hiam cihleh, tua laitakin numei gilo khat tua khua sungah a om hi ci. Numei hi lai, numei i theihsa mah bangin pasal cia a kuaman a thusim theih loh, i thusim theih loh khat hi. Zong khial lo hi hang, numeite na kha sekon, pasal cia a kisim theih lohna pen. Khuamun pum nga le ngasa tawn nihte, mi hon 5000 a vakte, numei simmawhna hi lo in ah, numei le naupang kisim lo ci se. Israel mi 600,000te kipaikhiatpih laitakin ah, numei le naupang kisim lo ci se. Tentan ka piak khat in ah, khat in hong dongin, tua hi leh numeite vantung gam a tung nam ci. Tung mah lo ding maw ka cih leh, bang hang tua leh Lai Siangtho in numeite sim lo hiam, mi simna numeite bang kisim lo hiam ci. A Lai Siangtho in a sim lohna hang bel a gen thei lian keng in, a hiang kei upmawh in ah, tua hun lai-a mi a kisim teh, Lai Siangtho a Pasian mite a kisim ciangin ah, vunat le vunat lohte Pasian mi in kiciamteh hi. Tulai-a Kha Siangtho tung nai lo ahih manin ah, vunat le vunat loin kiciamteh hi. Bang hanga numeite kisim lo hiam cih leh, a kha nei lo zong hi loin, vantung a tung lo ding zong hi loin ah, numeite a vun at ding om lo hi. Numeite a atsa hi in ah, amau a na liam khin in ah, pasalte a bek ki-at thei lai ahih manin ah, pasalte ki-at hi. Khasiat ding hi lo hi, no a atsa hi. Numeite ki-at thei loin, pasalte bek ki-at theih manin, pasalte bek kisim hi. Tua lai mun santakah numei a kici mi pasal cia a a kisim thei lo, a khuazangin a gilo cia a tepteh ci lailai ei. Tua a gilo cia a tepteh mi khempeuh in a theih. Numei khat hi lai, dika kigen lo khat hi lai sawnsawn. Tua banah bang ci lai hiam cih leh, a paktat hi ci lailai ei. Gitloh tawh paktat tawh a thuah tua numei khat om hi ci. Tuzanin hong gen nuam ing. Khuazang bup in gina hi, gina lo hi a cih thu thupi lo zaw in ah, amah in Jesu koi-ah om ding hiam cih a inn panin lunggulh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu koi lai-ah om ding hiam ci-in ah, a inn panin lunggulh in lungngai a, a kansuk a kantoh leh Falisai Simon inn sungah an ne-in om hi cih taden thei hi. Tu laitakin zong tua numei zai-in sia kisa kei mah niteh, hoih zong kisa kha mah niteh, a hiang Jesu koi-ah om hiam cih bangci a in lunggulh na hiam? Jesu a lunggulh ngaungau dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Nang hoihna hoih lohna thupi masa lo a, Jesu na lunggulhna ci-a thupi hi zaw hi. A khua sungah gina lo a kigen khat hi napi in ah, Jesu koi hiam tam ci-in ah kan tawntung hi. Topa Jesu a kan leh Falisai Simon inn ah om cih taden hong zak teh, bang ngaihsun hiam cih leh khatna ah, Jesu kiang va pai leng ka mawhna hong maisak ding a, hong hehpih ding a, thupha hong pia ding a, tel lua hi. Ahi hang bangin a kikalah lausak hiam cih leh, a kikalah Falisai Simon kituak masa ding hi mawk hi. Falisai Simon tuak masa ding a, tua in nang khua sunga mi khempeuh theih a gina lo a kiciamteh khat hi lo na hiam ci-in ah, ui ko ngeu ko in na ko ding cih, zahla ding cih, zum ding cih tel mahmah hi. Nam nih ngaihsun hi. Hih zahla-in zahtakhuai zumhuaipi in khawl leng ka mawhna mai ngei lo ding hi. Thupha ngah ngei lo ding hi. Hehpihna ding hi. Ahi zongin pai-in Jesu kiang tung leng a khephung ka tun zawh nak leh bangzah zumna, supna, baina ka thuak zongin Jesu khephung panin hehpihna ka ngah ding hi cih hih tegel a ngaihsut kawmin Jesu khephung zot ding khentat hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote, na nu tawh na kikhop ton panpan zong nuamsa kei kha mah niteh. Tangvalte, na neu lai-in na nu in a khut a khe tawh hong kaihsuk hong kaihtoh lai-in phamawh lo napi-in, nong tei pianteh, motorcycle nong tuan theih pianteh, lawm nong neih pianteh, gual nong neih pian ciangin ah zum se kei in, na nu na pa khekhap zui inla, biakinn hong zuan ta in. Halleluiah. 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 Numeinu in inn pan ngaihsun a, hong kithawi in, a lah pian teng deihtakin a sam hiatin, a nik teng laihin, a namtui mahmah pak namtui kitheh bek tham loin a thawlin ah, zimui pak namtui thawlin pua-in hong pai hi. Hong paiteh a masa-in koi lai hong tung hiam cih leh, Falisai Simon bikha nuai hong tung masa hi. Khatvei ngaihsun kik hi. Tun tung petmah ta ding a, hih kongkiu in hong phei leng, a Jesu tawh kimu lian leng thupha hong pia mah ding, hong hehpih mah ding, i mawhna hong maisak mah ding. Ahi hang tua ma-in inn neipa Falisai Simon lehlawi in, bang non na ci ding, ui ko ngeu ko a non na ko ding ci amah zong ngaihsun hi. A tawpna panin ute naute, Jesu khephung a zuan nuamte in zum a kul le thuak ngam kul a, dai a kul le thuak ngam kul a, sup a kul le sup ngam kul a, gim a kul le gim ngam kul a, Jesu khephung tangtakin mainawt in ah a zuan dingin ah Topa'n mi siangthote thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Dung, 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 dung sa kong hong kiuh leh, lawmte, an nek laitak hi ven, bang kipak mawk ding. I an nek laitak khawngin lengna kingai khol lo tek hi. Hazat pahna hi khol lo in ah, mi an nek laitak a i tun pelpol zong nuam khol lo hi. An hong ne pah vua hong ci napi-in ei a ding kithuk lo. Hong tu pah ve vua ci napi-in ei a ding sik keu kila lo. Kham ung ei ci pongin ne lopi a, pialkhangah inn limah i tut mai kul. Nuam khol lo, inntek ta zong nuam lo, ei a dia zong nuam lo. Tua lai santakah kimpih cingteng nangawn zong nuam lo, kikalin khuazanga thusim lo minu khat hong suak phei letlat. Farisai Simon a kisiangthosak mahmah pa in, "Eh, lawmnu, nang bang hi a hong pai? Nang vanzuakte la ko lei ding dan hi kei ve ung aw. Nang bazar dante hi lam tawh kikaih kei ve. Heh lua ka inn ninsak a hong pai, a bang na hia?" ci-in hagawi kei in, ka laisai ka gente ka mitkha bangin mu, a mittang bangin en in ah, a mittang bang khak lala in, aktui tang ciacia a mittang lawt lala liang. "Heh lua ka inn ah bang hanga nang hong pai?" ci kei. Jesu khephung a zuan nuamte in bangzahta mawhsakna, bangzahta khaktanna, bangzahta liahna dalna in khaktan ta leh Jesu khephung a zuan nuamte ta loin mainawt teitei hi. Halleluiah. Halleluiah. Farisai Simon pialkhang hong tung phei. "He lawm, nang lah inntek danin na pai phei vauvau a, a bang ki-inntek tualtansakna na hi a?" Lawmnu in dawng lo. Ei hi leng, "Bang lunghimawhna na hi hiam aw, nang khe kawma hong pai hi keng. Khatvei kong pai a na inn na lo la second teh. Nang tawh kimu nuam dong hi bek keng. Ma na zinpa tawh kimu nuam hi," khawng ci siasua in, "Kei bel ma hoh ma khan hi," khawng ci siasua ding hi. Jesu khephung a zuan nuamte ma hoh ma khan tawh kisai loin, kimawhsak ta leh dawng loin, a mulmette a kipaipih a ham lo tuuno bangin ah Jesu khephung a tun dongin kiniamkhiat in mainawt uh hi. Halleluiah. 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 Hong pai pheiphei in ah, pialkhang hong pai phei leh a masa a sufa tungah Farisai Simon na tu lialua. Mittang lawt lianga lawmpa nen. Lawmnu in phamawh sa lo. Bang hang? Farisai Simon thusim lo hi loin ah Jesu khephung a tun dong ama lungtup ahi hi. A lungtup dong a tun masiah aman thudangte tawh buai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu khephung a hong tung ta. Jesu khephung a hong tun leh kun kei, bangmah gen nai lo, kap kei hi mawk. Bang hanga pau-om nai lopi a kun a kap kei hiam cih leh, khuazang i gina lo a, a muhsipna khempeuh a man thei in, Jesu in tua zahin na musip khol lo ahih manin ah lungdamna khitui luang hi. Halleluiah. Halleluiah. Farisai Simon in Jesu hopih lai. "Hei, Jesu! Tua na gei-a numei deldol, bang a mang ding na hia, a koici dekdok a hia, diai duai deldal diakduak." Farisai Simon mawhsak ban Jesu in mawhsak lo hi. Bang hang? Gina lo mah hi, khuazang in a tel hi, khial lo hi. Ahi hang a lunggulh, a zot, a manawh Jesu khephung a tun tak ciangin ama ginat lohnate kiciamteh nawn lo a, Jesu hoihna in ama hoihna hong suak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Miphak khat pen a khuazang in hong lawh thei hi ci-in a khuanawl ah koih uh hi. Miphak in mi cidamte lawh ding cih pen taba huah hi. Ahi hang Jesu in miphakte a lawn teh, phak in cidamte a lawh ding taba huah hi napi in ah, Jesu in a lawn ciangin phak in Jesu lawh zo lo a, Jesu siangthona vangliatna in phak lawh in dam hi. Halleluiah. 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 Tua mah bangin khuazang a gina lo a kigenpa, a zumhuai a daihuai numeinu pen mite muhna ah ginatna khat zong nei ta kei leh, a zot Jesu khephung panin amah hoih hi tuan loin, Jesu khephung tung peuhpeuh lecin Jesu siangthona na nga ahi hi. Halleluiah. Amen. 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 ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawpi in amah vanga dik ka simin ka om thei ta. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vanga nungta, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Khamsuan hang a hoih hi loin Jesu hanga hoihna a tang hi lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama hatna ka hatna hi. A zawhna ka zawhna ahi. Jesu zawhna nang zawhna hi. Jesu siangthona nang siangthona hi. Jesu vangliatna nang a ding hi. Hi tak dia ci dang khut bengin hong ziahziah in i Pasian pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawpi in amah vanga dik ka simin ka om lel hi. Tua hi ve aw, i Topa Jesu hong itna lian ka sak. Ka zi in Gualnam numei khat in phaipi tangval hoih mahmah khat hong zuan a, a beh a phung, a nu a pa nusia in ah ka lupna khawng a kual zenzan. Ankuang khawng a hong tu zizu maw. Ko innkuan tawh kisai vet lo. Beh zong ahi lo, zong ki-in veng lo. Hi napi in ka zi nangawn in hong zuan kei hi napi in a beh a phung nusia, a nu a pa nusia hi napi in. Hoih nong sa hia ka cih leh guai, hoih hong sa het keng ci tangtang liang. Kamsiam bekin a hong phat le phadawm ven cin, hoih hong sa het keng ci. Tua hi leh ka mel ka duang ka sa ka cih hoih sa lo na hih leh ka lungsim bek hoih na sa nam ka cih leh hoih sa kei sem ing ci maw. Bang cia hoih sa lo na hiak, sin tom lua hong sa maw ka cih leh na sin a tom hi kei e, a bem hi ci liang. Ka zi muhna nangawnah mi hoih tang zo lo hi. Khankhoma papi dinga hong teel a, hong zuan a hong pai thelthal nangawnin hoih hong sa zo lo hi. A dangte gen loh hi. Tami kithuah nai loh man hi. Kithuahthuah leng na muhna ah mat khat zong ngah zo loin maina sipiah lai ding. Ahi hang, Jesu aw, nang ka siangthona, nang ka nuntakna, nang ka gumpa ka cih ciangin Jesu hoihna kei sungah hong tungin, khamsuan hang hoih hi loin Jesu hoihna kei za ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Nang a hoih hi peuhmah lo. A hoih bel hoih nuam tek viang e, kei zong nak hoih nop lua. Gamdang pai bang ka ciahte bel, ei zong si leng kimu bang tei sam ih cianga, tua kipan ken kuan sungah pasta khat lah hi buanga leitung kikimvel hi buang aih teh, hang nawn lo ding ahi ve ka ki-apna. Han viavua zong a zate din zong nuam lo a, ei a hangta din zong nuam lo hi. Salmon dia kithawi khawng nupa kitawnga kiphuai dekdek khawnga salmon dia pai khawng bel nuam lo lo hi. Ka neih lohpi teng khat liau nuam zaw hi. Gamdang pai tung. Guai, ei innkuan kei a kipanin ah a hang om thei nawn lo ding maw? Deihna i neih leh hoihtaka kigen diaidiai ding maw? Aw nem ding, kamkhum ding, ci kei man gen. Ka innkuanpih nun, hi mai mataw, tua hi ei ka zak nop on ci seksawk leh a kiza nuam hi napi in, na na za lo la, don lo. Hau hong pai dih ve ken maw? Tua kipanin ei Pasian in thupha hong pia a, i dinmun, ei dinmun tawh kituak sangin hong lamto zaw ahih teh, mi etteh tak dingin hang ngei vet lo ding, kei a kipan tun dikdan kithuak thei lo ding, dikdek dawk mah ding hi hang ei. Nang zong nuak sausau nawn kenla, phun suasua nawn kenla, kei zong hang laklak nawn loin ah, innkuan a nopcit dan ding. Himah ve aw, tua i ei ka sawmsawm ci leh a man lian. Na na za lo lai, bel nawtnawt maw. Tua teng gen ngiam kim lai. Pai phei ve, bang hihna ia deldol ding hi pah lian. Heh nawn loh ding nangawn kial lapin hon pha liang hi ve aw. Ka khuapite in guah zuhak luai cianga tuk pen guah in lap kei thei a cih banga, hih nangawn pen kithuak zo lo. Ka pawlpite kiangah, kei zong ka pawlpite bang bel ka lai sai. Na khan hi veng. Khatvei bang ka pawlpi mite a tamzaw Laipian pan, Siangsawn khawng, Buddha khawng pan ahih cianga, na thusuh a nuamsa ing a cih nangawn suang laipi a gelh a ka sinsak tangtang ahi. Hih bang peuhmah tawh piang kei hangin ci. Kembawl ning ci. Kembawl. Adam pana ka theih tawp a gen suksuk, singlamteh tung dong, vantung thu dong ka theih tawp ka gen leh nipi kal khat pha. Guai, tun kembawl kal khat mi ngeina dan hi leh a cing dih mawk in, manta ih tak ciangin ah si leng vantung gam tung ning a ci lian thei teng kitelcianna ngah teng dingto unla teci pang vo ka cih leh, ka pawlpi chairman pi pa uh hi lai ei, Laipian pana hong pai, hong ding. Sia aw, ken na thugente ni sagih sung ei zong lo kuan singpuak awl a, thapai-a na ngai kei sap mah hi na, na gen teng ka tep tehteh ka ngaihngaih ciangin, a tua vantung gam tun nading zah dong ciang liang leh a hell tun zah dong ciang ding bel ken seh thei mahmah nai keng in ah. Na gen teng ka ngaih sutsut ciangin na gawmgawm ing in, Eden huan pana a Adam le Eve uah mahmah hanga Pasian in ei teng hong telkhial lawmlawm liang. Ci-in a ei teng kibuaipih a kihilhilh ding sangin a Adamte lunghimawh zaw ing ci maw. Tua teng ka lunghimawh nan ka ngaihsutsut leh, sia aw, a teci pan ding ngaihsun keng e, ken Zola khat na phuak ing ci maw. Pu Adam le Pi Eve uah ten pham nang ningtui na dawnna sang ei ta zen law maw e ci la hong phuak. Tua nang la phuak tawh lah vantung gam tung kei vak cin tua photphot dinga kigen hi kei in, piang nai mahmah khangin kal khat zomto lai ning ci. Kal khat zomto lai. Kal nih pha ta. Kal nih phak cianga tun kal nih hi petmah ta. Si leng vantung gam tung ning a ci velvel tengin dingto unla teci pang ka cih leh, nupi khat in hon dawng leuleu. Sia aw, tua a vantung gam a meikuang gam cih tan ciang dong seh thei mahmah kong in, na gen teng ka na kaih khopkhop, ka na ngaihsutsut ciangin ah, Joseph-te, Johan-te, Joshua-te na gen a tap uh a kibang hi ve maw sia ci maw. Kei amau nau min phuakin lan sam kei de ken thei keng. Tua zah donga ka pawlpite ka hehsuak. Nipi kal thumna a zu khanto leuleu. Piang nai vet kei cin kal thumna kahto lai ding ci, kal thumna. Adam pana pan leuleu. Ka sin ka lawmnu na be mi a cih mah ba ka sin hong duai zo nawn lo. Bang ci lawmlawm nei vuam hi liang ai ve, gupna thugen takpi. Kembawl takpi hang ta. Kei zong Lai Siangtho sang kah la hi keng. Galik sungah, Hebia sungah, Mangla in ah cih bualbual zong ka gen ding thei keng. Kei pianthakna zong tua ka gen teng mah hi. Tua val ka theih zong a mi kei. Na san theih kei uh leh zong ka theih a bei hi mai ci liang. Tua val ka theihna om nawn kei. Khat bang kiangah, nang mi mawh na hi na leh ci, mawh ta ve ning ci. Mi mawh na hih leh mawhna te man sihna hell na telna ci, tel buang e ci. Tua hi leh nang mi mawh ci leh mawhna te man hell na tung dia ci, thei nai lo ci. A bang thei lo, mawhna te man sihna ci ven ci. Tua hi leh a hell a tung ding na cih leh ahi mai kei de ci maw. A kei cih lo a Lai Siangtho ci hi ven. Nang mi mawh ve cin mawhna thaman hell a tung ding na hi na leh ci. Sia aw, lungnuam aw peuh ci mawk maw. Kha lai. Hih dah ta tel zo lo na hih leh mi mawhte mawhna tanga i thuak ding hell sihna Jesu in Kalvari ah hong sihsak nang tanga si hi ven. Jesu nang tang hi na ci thei nam ka ci. Ci thei buang ta ve ning. Tua hi leh hell tawh kipia ling na ci nam. Thei nai lo a tu bel ci leuleu. Ka eh suak luai cia ka sin duai zo nawn luai cianga nang mi mawh cia mawhna thaman sihna hell tung ding cia nang tanga a Jesu in hong sihsak a hong thuaksak cih lah tel zo lo na hih leh mawhna thaman lah sihna hi cih thei tei na hih leh a Jesu sang zo lo na hih leh nang va si ve. Mawhna thamanin i khuatungah singlamteh khat bawlin nang va kikhai ve ka cih leh liangcia ut sap kang e. Tua hi leh kei va kikhai ve ning e ka ci. Nang zong hon phal tuan sap kang e ci leh. I nih a kiphal lo hi leh Jesu hong sih kei tang ding hi cin sang lel ve. Lunghimawh gaigai kei zaw na lungnuam in ci gaigai. Ka eh suak lua. Kem bawl takpi ka heh suak lua ahih cianga hih zahta a tel zo lo nipi kal thum hong cing ta. Kei zong kua Galik kua Hebia la thei keng. Tua kan ka gen nading thei nawn keng. Ka theih teng a bei gai hi. Hih zah gena kilamdang lo. Na vek un pusuak unla, ciah gai unla, na inn uah zong bang kon la ut na uh leh hell a paisuak gai vawk ka ci. Hih zahta hilh a hilh zawh loh lawmlawm. Hell bek pai kon la, a meikuang nawl zongah om kon la, a satna khuk laizang mahmah a lutsuak gai vawk ka cih leh. Heh vak ka cih leh tu ngeu a la ciah lo, la nuam lo, hon en gega geu. Ka heh suak lua. Hih bang biakinn that khu ka nei uh. La ciah nuam lo na uh leh tunah ka cih nading thei nawn keng. Piangthak ing a ci taktak khat beek na mu leh that khu tungah na kahto unla, tapidaw nuntakna kihilh cian ding hiam? Tua lo peuhmah ciah vawh ka muh nam nawn kon. Ka cih leh ei bale lau keng e cia ciah pah dia amau Saizangte picing lungsim nei bilbil in nupi khat hong dingto in, Sia aw, tu bangah kikhen na liang di ahi a leh kikhen nuam kangin hoihtak hon gen pha aw, na ngai nung ci pan maw. Kal thum zawhteh hoihtak hon gen aw, na ngai pha nung ci pan. Kua tan thuak zo ding? Ka heh suak lo mahmah, kei zong hangang lel ka hi. A taktak pastor hinah kilungduai dekdawk leh a ki-ut innkuante tungah kilungduai zo lo. A kilungtom nuam hi lo, a kilungduai nuam lua. I naseppite kiangah kilungduai nuam lua, kihoih nuam lua, kuamah mawhna bawl nuam sesa kiom lo. Ahi zong leitung ahih manin kimawhkhial zel. Hoih ding bekbek utin kipan phapha taleng zong a sia penin ka om zel hi. Ka mai en leng siatna nong dal, ka nung en leng mawhna nong zui. Mawhna nial ning ci leng lah ka tungah hong tung zel. Mawhna tawh a kipelh zo kuamah om lo. Siate zong kipelh zo lo, kei zong kipelh zo lo, nang zong kipelh zo lo. Kikapkap se kul lo, a mawh vek i ni mai. Nop ka le tu takinah hih lai santakah dangka tul lai bekbek a lom a tangin hong kiasuk zuazua henla, i maitang hong kiasuk nangnang leh, he he, Sia Pau, Sia Tung ei pawl, Pasian nasem hi hangin kham lukhu ngah lel vak hangin a deih peuh in na tung lel vo, pai vo ei ciah ning ei kici lo ding. Pai vo ciah sia tengin no teng mai bangah thakhat a bawhzal ding mawk kai ve. Hoih ding bekbek utin kipan phapha taleng zong a sia penin ka om zel hi. Ka mai en leng siatna nong dal, ka nung en leng mawhna nong zui. Mawhna nial ning ci leng zong ka tungah hong tung zel. Dik nuam mah teh kidik zo lo hi. That pawh ka tum leh kan sual leh thi. Thiltha sep theihna reng ka nei lo. Lalpa tel loh that tum zong engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh ka thatna i ni. Jesu lo kua bel tuan ding ka hiam? Nang kithawithawi kei inla, mi mawhsaksak kei inla, mi tawi khaikhai kei inla, Jesu kei a hi a ci dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Farisai Simon in, nang numei kei na bang hong hih? Jesu kiangah na tun nading nang bang tawh kisai? Ci ta leh, mite in mawhsak ta leh, Jesu aw, nang ka gumpa hi teh. Halleluiah. Nang ka siangthona hi teh. Halleluiah. Halleluiah. A sathau bing lakhia in satkham a, Jesu khe hong zutin a sam tawh hong nul a, bangzah ta in mawh mah leng ka tate aw, nong ci a, na khut tawh nisimin nong kha hi. Aw Jesu, aw Jesu, i vekin ah lungnemna tawh na kidim, kote nong itna bangzah in nuamhuai, bangzah ta in mawh mah leng ka tate aw, nong ci a, na khut tawh nisimin nong kha hi. Khut bengin i Topa le a itna muak khawm ni. Halleluiah. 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 Khut bengin hong ziahziah in tua Pasian muak khawm ni. Halleluiah. Ei la hoih lo, mi la hoih sa lo. Bang a kimang ding? Mi en en nawn ken, nang zong ki en nawn ken. Na hoihna Jesu mitsuan in. Halleluiah. Na siangthona Jesu mitsuan in. Halleluiah. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna copy in, amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka itna zong mikhial lel ka hi. Khrist vanga nungta, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. nang hoihna na kisuantakna belpuan sia sang sia zaw hi lel hi. I unau in a kibang hi lel anga, i siangthona Jesu i cin tuzanin a khamuang din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Bangzah ta in a khuazang in mawhsakin mite muhsip, mite pampaih hitaleh Jesu khephung a tun ciangin Jesu in nial lo hi. Mawhsak lo hi. Pampaih lo hi. Bang dingin kei mimawh mi khial i zahtak a nong it? Lamdang lua, lamdang lua ka Pasian. Tuzanin ngaihsun in. Falisai Simon bangin ah thukham tungah kinga a, mi gina, gina kei cih tawi khaikhai a mat lala na hiam? Jesu khephung tunga numeinu bangin ah kei mawh neipi, Jesu ka siangthona hi, Jesu ka gumpa hi a ci na hiam? Aw, na dinmun Jesu ki-enciansak in, Jesu kisitphasak in. Nang koi a ding na hiam? Tuzanin i Topa hehpihna telkhial nawn lo din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Numeinu bangin bangmah i keng Jesu aw, na khephungah nang loin a ci mi Jesu in mu nuam hi. A mintangin ciamteh nuam hi. Tuate ka tate ci hi. Tuate ka gupsate ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Hebru a lian 1na a neu 5na sungah Pasian in vantung mite khat beek tungah ka ta aw, ngah ta ci ngei lo hi. A ciamteh nuam ta dingin Hebru a lian 1 a neu 5. Pasian in vantung mite khat ta tungah zong ka ta aw ci ngei loin vantung mite, vantung mite aw mah ci hi. Piancil sungah Adam kiangah ka ta aw ci ngei lo a, Adam pen mipa aw ci hi. Vantung mite vantung mipa aw ci-in, Adam pen mipa aw ci-in, Jesu khephung a zuan mite, nang ka gumpa, nang ka siangthopa a ci mite ka ta aw hong ci hi. Halleluiah. Ka ta aw a cihte midikte, mi siangthote hi lo a, mawh nei mite, Jesu khephung a tung masasa, ka gumpa hi a ci masasa, ka ta itte aw ci hi. Khut bengin awng ziahziah in Topa hehpihna muak khawm ni. Halleluiah. Mawhna a lian i nei napi-in tate aw hong ci hi. Tunin Jesu ka gumpa hi na cih leh Pasian ta hi na, Pasian ta na hih lam kitel cian ta hi. Halleluiah. Jesu ka gumpa ka Topa hi ci-a sang tengin na khut hong lam un. Lau kul ka tua liang na kei a te etteh kul kei. Khauhtakin lamto. Jesu ka gumpa hi, ka siangthona pa hi, ka mawhna hong sawp pa hi ci-a a kitel cian sinsenten bengin a awng ziahziah phot ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na khut a lam buang din Topan thupha hong pia ta hen. A ngaih deuhin Topan thupha hong pia ta hen. A thalawp din Topan thupha hong pia ta hen. Pasian tate a thahat din Topan thupha hong pia ta hen. Phat ning, phat ning, Topa min phat ni. Khut beng ziahziah. Halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gel ciang, phat lo nuam lo in om thei keng e. Tua diai ve. Khawl lo. Pasian ta na hih lam a kitel tengin na khut uh lam. Pasian ta hi ing a ci tei tengin na khut uh lam. Lungdam ei, na khia vo. Pasian ta na hih lam na kitel cian takpi Pasian tate ngah ding hamphatna phaya ta i zahten zahtaih a khuan a zi na tel kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ta na hih leh mi maimai hi lo hi teh. Khatna ah Pasian tate peuhmah pen mi cidam ding ahi hi. Mi gualzo ding ahi hi. Mi lawhcing ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tate peuhmah dawite a zo dingte ahi hi. Dawi khawng lau thapaih kul lo hi. Pasian tate bangzah in hampha hiam cih leh, numeinu Jesu khephung a tun teh, nang bang ginat lohna nei, nang bang ginatna nei, nang bang beh, nang bang mi, nang bang vai om loin, Jesu in ka ta it hi ci-in, kuamah mawhsak zawh loin a ang sungah tung masasa Jesu in gum hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu dangdangte thupisak kei zaw inla, tua Jesu khephungah khitui naptui tawh kei ka ki-ap ngei hiam? Ka hih bangin hong sang in, nangmah gumpa hi teh, ka mawhna hong maisak nang hi teh, hong it hong gum hong hehpih nang bek hi teh ci-in a ki-ap ngam Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bang a ki-ap mite, Efesa a lian 1 a neu 13na sungah Kha Siangtho tawh ciamteh hi. Ka ngahlah mahmah tua hi ve. Kha Siangtho tawh ciamteh in ni khat ni teh vankim lai-ah hong kila to dih lai. Kei bang tua lunggulh lua ka hih ciangah America pan ka ciah ciangin ah leitung in hoih lo pha zong deih mah ing. Ni khat ni teh lensan daih ding hi lel ka hih ciangah thupi sa vet lo. Saizang ah a leng lo ding tata bang inn leisak hi liang. Nak len loh dih ven, ka inn got tata bang ka zi in ah, no, inn ngah sik, inn ngah tata khawng kikhawm buang ve vua a cih leh a len loh dan ding. Siapa non sik inn got nuam lua in ah, biakinn zong pai zo nawn kha nge, a nuai a nuamsa lua ung ci maw. Kuamah kikhawm zong kikhawm zo tuan lo. Ahi hang ni khat ni teh ka neih Jesu in kei zong la to ding hi. Ka neih Jesu in kei zong la to ding hi. Na neih Jesu in nang hong la to ding hi. A khamuang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Muang dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Ka lawmnu bang hualsip i bawl tak ciangah bel a leng lo bek ahi. Hakpi mahmah bang suasua mah hi na. Za lai khat veivei teh hon lensan khial vang peuh ci se lai. Ka laisai kei loin nang letmat khat zong kikhangkhan kei vak ci ei. Kei euh na leng masa ni ci. Ka innkuan un kici ci. Ka taten ko euh lengin ka u muang leng kei leh len ding bekbek lungtup a ka neih manun Topa'n ka innkuan un hong lungdamsak hi. Leitung na khawng thapai a lunggulh cia tua tal cial lianga ngaihsut ding hi lo. Tuni ciang dongin ah inn zong nei se lo, phamawh lo. I lupna peuhpeuh i inn hi lel. Halleluiah. Ni khat ni teh kileng to ding hi lel hi. Hong la to ding Jesu i muakna ni khutte beng ziahziah ding hi hang. Kha Siangtho na neih lam na kitel hiam? Na sungah Kha Siangtho a om hiam? Kha Siangtho na neih lam na kitel le na kitel loh khat hong gen leng. Si leng vantung gam tung ning ci-a kitel ciang sinsente Kha Siangtho in luah hi. Tua Kha Siangtho na neih nak leh khatna ah hell tawh na kipelh manin na lung hong dam ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak cin khatvei zong lungdam a nui ngei lo. Khatvei zong lam ngei lo cih bang om thei lo. A neute kha tanin, a golte kha tanin i kha hong gum gai hi. Kei hong gup ka tel ma-in bel i gamtat hoihna bang bekbek a hong kikhen ding sa. Ahi hang kei hoihna om kilkel loin Jesu in hong gum cih ka tel ciangin kei Jesu a na hi in. Ama hatna kei hatna, ama siangthona kei a, ama hoihna kei a cih ka uptak ciangin ka van hong zang hi. Halleluiah. Halleluiah. Inn le lote tawh buai loin Pasian hehpihna tawh kikhualna zong nei lo. Guai, inn le lo khong deih taka nei gemgam dinga ka tuatte, pawlkhat ta inn neite hampha mahmah sap lo ka hihna pen bang hiam cihleh, lepcia pa to lecin nang nusia ngam ding maw guai? Nusia ngam phial na hi zongin ah le et guauguau a nunglam mit nei na hih ding khong. Kei bang hong kila to leh ka nusiat lah ding khat zong om lo. Nusia lah gen loin ah mei tungah Jesu tawh ka khut ka kilet tak ciangin ah bang gen masa ding ka hiam cihleh, Lai Siangtho siamte na genteh mei tungah Jesu in a pangpi pawn hong lak dinga, nang tanga ka thuakna en o ci-in hong lahteh, leitunga papipi sal lungkhauh mahmah a kisa pawlkhatte in ka khutme dawn, ka khepi dawn a lin geuhgeuh nak leh no kilum thuk tawh kibang hi peuh ci mawkmawk. Nang bang mi bangsa kisa tuan na hi a, Jesu in a lamlampa a gup cia-in nangmah zong hong gum hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Amen. Ngaihtakin pia un. Halleluiah. Man mahmah ding hi. Halleluiah. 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 Jesu khut pawn na let ciangin, aw Topa, kei a liam ding a bai ding, kei mimawh a kithat ding hi zaw a, kei tanga nang nong thuaksak nuam mah si ngei ci-in lungdamna khitui luang ding hi. Tua hun ciangin khiat lah cih thadah in Jesu in ka zi hong it sanga hong it zawpa maitang ka tunteh a nopdan ding. Ka zi itsa hong it zaw dih ven tua Jesu in. I zite lungkimsak zo leng nuam poppop e, zawh ngeu huk bang kitat daldal. Lungkimsak zo kei leng la ka lai sai. Kelpano sawkkhelh banga phit manga tai ma. Jesu in hong telkhial ngei lo hi. Tua Jesu khutbetna tawh muak khawm ni. Halleluiah. Ka zi kiangah gen hing. Hong khasiasia sak kei in. Nong khasiatsak leh ka koh ding ka nu kiang om nawn kei, ka pa kiang om nawn kei. Meitung ka tunteh nangsa hong it zaw Jesu ang ka tun ciangin nong khasiat saksaka na nuaknuak non tottot leh Jesu kiangah ka tun ciangin nga tai piau me. Nangsa hong it zaw Jesu ka nei hi. Kei tua tawh lungmuang. Halleluiah. Halleluiah. Hih leitung pana lungdamna tawh kilamlam kawmkalah ni khat ni teh vantung mimangpa pengkul kimu ding. Te de de te te de de te te te. Te de de te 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 de te te. Gum ngah lo ten za lo ding, ihmut kal khawng ahih leh naksia in ci duadua ding. Gum ngah mite kilato ding. Meitung tuangin kei hong lamto litlit dinga, kei ka khutten hong lento kawmin kei hong lamto ciaiciai ding. Oh, ka kha oh, tho inla khuadak khia in, hih leitung panin lengkhia in, vanin nuama a paisa lawm mi tampi tawh lungdam kipak dinga, khat le khat kilungtuakin tuuno la thak sakhawm ding. Kei hong lento dinga, ka Honpa'n hong len dinga, meitung tuang kawmin lengto khawm dinga, lungdam maitai takin ka Honpa'n hong len dinga, lungkham dah le kana masih dawh bukuai. Leitung lungkhamnate kithei nawn lo dinga, kilengto dia tuate gum ngah mite ka lawp dan. Meitungah Jesu tawh kitenna, letthat, menggala sawngpuai. Na bek un ci sin vua leh, let that mengala sawng puai ci sin vua leh. Jesu tawh kibawl ding hi zet hi. Khut beng in awng ziahziah in pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua mei tungah Jesu tawh kiteng dingin ei thu-um mite pen i veka Jesu zi ding ci zen a. Papi pawl, na kipasalsak uh leh phamawh kei, am lel un, a sawt lo a numei a suak ding hi a. Man bilbel a Kawl Lai Siangtho a sim ngei tengin na khut un lam sin vua leh. Kawl Lai Siangtho phat phuh del uh di khu, let thawngpi ba. Lungdam ei, a tampi in sim ang. Kawl Lai Siangtho bangah i sim teh, zuatu zuata, ciangtu ciangta om in ah, zongcitu zongcita om lo. A veka thu um khempeuh zongcita om lo in ah, zongcitu hi gai liang maw ka. Thu um khempeuh pen numei a suak gai ding. Ka ngaihsut kei bang a ciauh dan kai tam maw cih khawng ka lungnuam lo. Nik teng ding hi maw kai ve, piai puai zezen ding. A Jesu kiangah zi ding hi maw ken lawng pen ci lenlan kiteng thei lo ding in ah nik ta pai ngawi ngawi ding ci khawng. Zi ding hi zen mawk hi viang. Zipipa hong pai ding hi ei. Meitungah thu-um mite kitenna pawi hong tung ding hi ei kici ta. Chairman, sia tung bang ahih leh chairman pan Kawlpau bang ci nong ni na. A sisia nambat tit hong ci ding na. Nambat khatna Tadoh ta, zipipa hong pai ta hen aw ci ding. Stage tungah Jesu a duang a hoih, a mel a hoih, a ci a hoih, kampau mukpau lungsim puak khatvei beek khialhna, mawhsakna a nei ngei lo, hoih cihtaka a hoih, vantung mentapa a kici, the darling heaven crucify a kicipa hong pai ding in ah, vantung mite sarafim a kisim zo lote mipi mopawi sim dinga kisam ziahziah ding. Khut beng ziahziah ding. Chairman pan a sisian nambat nih, tu-in Tadoh ta mi, zipipa in kum 2000 sung leitunga zi hela a va pai, a zite Tadoh ta mi teng hong pai ta hen aw a cih teh, vantung mite in lema Jesu, the darling heaven crucify, vantung mentapa zi ding a kuai liang dia, mangvomte dia, mangkangte dia, a duang hoih mah sinte, pil mah sinte bang buaih hi ding, kua tu kua tai dia, koi hong liah kei ve, koi ah, koi ah ci-a a et kim lai, hong pai taktak teh kuate na di hi ding hiam cih leh Zomite khawng hong pai pelpal ding. Vantung mite bang kihuau ding. Le liang aw, mate maw Jesu zi, i Jesu in zi tuak kei mah se liang aw. Bangci ngaih liang i ding ahi a, mate mun phe leh tun bang nelnal gevi kei hiam? Puan se paih bang nelnal gevi kei hiam? Zite hong pai ziahziah ding in ah, Jesu in pau kei un, ken a puatham ka en kei hi. A melhoihna ka en kei hi. A lungsim tawngah keima tatna sisan hangin ka mawhmaina hi ci-a a um a sang mite kong la hi a ci ding hi. Halleluiah. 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 Vantung mite zah lai-in pau nading thei lo nuai ci-a maizum kim lai. Zipite in a lungdamna thu la hong gen hen a cih teh, tua siangtho van mite sak theih loh la hi. Lamdang in a, aw, ken ngaih lua sa. Tua siangtho van mite sak theih loh la hi. Hong kimu zo ka gam manha. Koi ah hong kimu? na gam manna pan hong kimu. Koi a gam mang, na hoihna tawh Pasian mai a mu ding kisasa hi teh. Jesu hoihna hanga Pasian mai mu ding hi zaw hi teh. Jesu tatkhiatna hanga midik misiangtho a tang hi zaw hi teh. Halleluiah. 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 Tua Jesu kei a hi na cih leh Jesu a nei mi hong ciamteh dinga hong la to ding hi. Khat veivei te en, tua mopawi pen kum 3 le lang sung ding hi. Ka khuapiten kum 3 le lang tak ahih leh bangteng gen liang ding ahi a ci. Papi khat in a mopawi gen loh kimeihsetna bekbek zong kum 2 val a bei ding hi e ci pongmawk. Mi tawm lo ding. Tua zawh tak cianga bang hong pai ding hiam cih leh mi siangthote paina ding lampi in vantung khua ah a om ding hi. Vantung khua mualah i pai ngitnget ah zingsol i tungah hong tang hi. Na thei ngei na vua? Na za ngei na vua? Mi siangthote paina ding lampi in tua hi ve. Tatsa Jesu sisan tawh a kisawp siangsate pai nading lampi in vantung khua ahi hi cih khawng sihvuina zat dih zenzen lo. Lungdam nading ahi ve. Ei piangthak hang ci-in sihvuina ah i la ngaih teng zangin mi siangthote paina ding lampi in tua ciang a aw man lai. Aw nihna pana vantung khua ah i pai ding hi. Vantung khua mual i pai ding hi. Zingsol i tungah hong tang hi. Kah la khua peuh sa mawkmawk. Vantung khua pai ding khua peuh dah mawkmawk. Thum maw ci leh um lo la ut lo. Vantung khua mualah i pai ngitnget ah ci-a i phat ziahziah ding hi. Vantung khua mualah i pai ngitnget, zingsol i tungah hong tang. Sihvuina khua tua khawng kap zekzawk ve vua, na taw uh hong sa dek dih ve. Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam, nitak a ni a tum ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om diam. Pasian in hong pahtawi ding i lutungah aksi te ziahziah ding maw? Aksi a thupit dan, Pu Thual Zen gal lai-in ah, Pu Thual Zen in na theihna vua, Lamzangpa Pu Thual Zen. Ama gal lai-in a nautangte pen bawk 7 pana kipansak ci zen. Nak zalet dih ve. Galkap laiphal men khat ahih nak leh bawk 7 panpan hi pah zihziah. A galkapte bawk tam suang luai cianga ka khuapi laitui papiten le Pu Zen, na galkapten bawk hizah ta nei, nang bawk bangzah liang na hi a, nang a bangzah pha hi a, a cih leh Pu Zen in a bang ken bawk suang ding, kei a hawmpa i buang hi veng in hi lai. I lutunga aksite ziahziah ding ka telkhelh kei leh Buchok Muyi Tan Suai, Naingandaw Tamada pa, a liangko tungah bawk sagih om takpi. Mi tua zah tawh na kiphatsak mahmah zo ahih leh nang na lutunga aksi tang ding khawng sihla sak ding mahmah om lo. Puak ziahziah lungdam a i sak ding ahi ve. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nupilate, nungak zong hi nawn lo. Na sam uh na hen uh teh, buangnai kual khat tawh hen ziau leu cin, ahih kei leh laipankhau tawh hen ziau leu cin a kingah lua. a hoih mah deih in a mu zong hi lo, a dek lam henna bekbek, ka nung lam pana hong mu teng cih a khualna bekbek a, zawhngeu lutang tang nih tuang bang leza suang liang. Tua zahta donga na dek lam na muh hetet loh nangawn, zawhngeu lutang tang nih tuang nangawn, sum bei pai bia lei, na lu tungah aksi tang om ding. Daniel a lian 12na sungah thuman thutak a hilh mite a lu tungah tung ciang alsi a tang ding hi. Halleluiah. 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 Ka lutung aksi tang, aksi tang a om diam, nitaka ni a tum ciangin ah, tawldamna inn sungah ka khanlawh ciangin ah, ka lutung aksi tang a om diam. Koi lai-ah na khanlawh nading? Tawldamna inn ah. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai mun i tun teh thangvan kankil i tun ciangin zaitha tawlom lo ding hi. Tua thangvan kankil a cih pen i khanglui pau hi in ah, lakam ngiat tawh a kiphuak tua la a tang khempeuh ah om ahi ve. Jesu'n an bang hong itna, an bang hong itna kipan pah. Thangvan dong, vantungah, vantungah te pawl hi lo, thangvan dong. Lakam bekbek a kiphuak. Kankil a cihte tom gen leng bangkua. Tua la ka sak simin bangkua sangkil phawk. Khanglui bangkua mu ngei tengin na khut un lamsin vua le sangkil. He, hia mu ngei tampi tak om hiam? Non na en musip pah kon la. Ka zawl len cil in ah tua khanglui bangkua sangkil pen ka dip ciang pha in ah kan zo lo hi. Laitan ka neih kei a tua lam ka kivakna zawk pawl hi. Zawl lenga theihsa nungakte kiangah, kua teng om nai vua ci muk tuma tum. Nungakte la neu lai luai ciang hong paisuk ngam loin, a pi hong paisuk in, bawkte hong tum phei vo ci nei zawl leng takpi khat khit khat hong sang phei hi zen liang. Tua ka tuat tak ciangin ah, thangvan kankil i tunna i dak tohte kua teng na om ding? Na innkuanpih dingte kua teng na hi ding hiam cih leh, hih lai-a ka zite na hi veuhvauh lo ding in ah, Mosite, Pauluhte, tua inn sungah na om ding a, ka innkuanpih hong suak ding hi. Na innkuanpih hong suak ding hi. Mi siangthote tawh innkuanpih kitang ding hi. Bangzah a nuam ding cih ka ngaihsutsut teh, phat lo nuam lo in om thei hi keng e. Ei pawl uiga duh lo banga om niknuk. Lungdamna gengen ta leng la nuam zo lo. Gupna na ngah hiam hong ci nawn keng. Gupna ngah mite na lung a dam hiam? Topa'n hong telsiamsak in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu nuamna hong pia ding hi. Jesu'n bang hong pia ding? Nuamna hong pia ding hi. Na lung a dam mahmah leh tua gupkhiatna sanga Kha Siangtho na neih lam kitel ta in. Na lung a dam thei kei leh tua Kha Siangtho kei sungah kitel cian nai keng cia kiphawk ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna tawh mainawt ding hiam? Hehpihna tawh na tutna uh panin na kun un, na mitsi un. Gupngah ka kitel a kipanin mi bangin Pasian na nasiatakin ka sem zo kei zongin, ka sih ciang hell tung loin vantung dingin khamuang taktak ing a ci tengin na khut hong lamto in. Kha Siangtho hong kum ni ciangin ka mintangin hong samin leikiu li panin kei hong kisam ding hi, ci-a khamuanna a nei tengin na khut langkhat hong lamto lai in. Ute naute, tuni-in hong gen nuam ing. Na feel tawh kinga kei inla, thuman thutak tungah kinga inla lungdam ta in. Na thangah le ngah loh tawh kinga kei zaw inla, nang hong kitankhia ahih manin lungdam ta in. Nang a dinga Pasian kamciam tawntung nuntakna mitsuan inla, lungdam tawntung ta in. Ka lungdam lua hi Topa aw, ci-a tuni takin thu dangdangte sangin mite in Peter bangin hong taisan taleh, khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mihon 5000te na nek zawhteh Topa taisan taleh, Peter mah bangin nang ka gumpa hi teh. Mite thanem taleh Topa nang ka siangthona pa hi teh. Mite nong mawhsak taleh Topa nang nuntak tawntungna hi teh. Tunin tua Topa thangah le ngah loh kisai loin, senpi le pi loh kisai loin, ka gumpa hi ci-in khamuang taka Peter bangin a lenkipte na omna panin khauhtakin lungsim takpi tawh hong pusuakkhia inla, pulpit mai-ah hong khukdin ta in. Tuzanin Peter in khomun pum nga le ngasa tawn nihte mihon 5000te in nuamtakin a nek zawh uh ciangin i Topa taisan a, mi pawlkhatte in a thangah loh ciangin i Topa taisan a, mi pawlkhatte in thupha a san khit ciangin i Topa taisan a, mi pawlkhatte in a thanem ciangin i Topa buksan a, tuzanin sanggam, Zomi ka sanggamnu ka sanggampa aw, bangbang thu tawh piang taleh a thi nite tungah kinga loin Jesu ka Topa ci ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Migilote bawlsiat thuakin sisan naisan tawh kidimin, huh ding nei lo mi pakhat lampi ah om. Siampi lianpa, siampi lianpa hong muh ciangin lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa zong don loin paisan hi. Sanggam aw, sanggam aw, lungngai kik ding. Simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimu mawlbawl, na muanten hong kimu mawl, na metten hong taisan zaw, ten hong taisan, nang hong taisan lo, nang hong taisan lo, hong nusia lo, hong nusia lo, khat tawh le, halleluiah, amen. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Oi, lampi ah, lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong pong in, a liangko tung hong pua hi. Na ihmut kal sung, na ihmut sung kal nangawn, vantung mite hong cing, vantung mite hong cing ding a, na khat lawh ciang zong, ciang zong, na paina hong hilh ding a, hong hilh ding. Oh, gemin tawlin na pau hun ciang, gemin tawlin na pau hun, phukphan laitha hong guan ding a, hong guan ding a, dan a meipite hong kantanpih. Hey, halleluiah, amen. Hey, tua in hong it Jesu hi, sun le zanin mah i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Oh, halleluiah, amen. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le pai in i puk ciang, aman hong pom in a liang tawntung hong pua hi. Sungkal nangawn vantung mite hong cing ding a, ten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na pai nang hong hilh ding. Kimintawl in na bah hun ciang, kimintawl in na bah hun ciang, muvan lai tha hong guan ding a, tha hong guan ding. Hoi, tha na nei mite, hei, halleluiah, hong kantanpih ding hi. Hei, halleluiah, amen. Tua in hong seisu hi. Tua in hong seisu hi. I phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Hey, lampi ah bawlsiat thuakin liam le pai in, pai in i puk ciang, aman hong pom in a liang ko tung hong pua hi. Tua in hong seisu hi. Tua in hong seisu hi. Sun le zan in, sun le zan in hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Hey, halleluiah, Topa. Lampi ah bawlsiat thuakin, hey, liam le pai in i puk ciang, i puk ciang, aman hong pom in a liang ko tung hong pua hi. Hey, amen. Tua in hong seisu hi. Sun le zan in hong kem a. Hey, halleluiah. Hey, halleluiah. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le pai in i puk ciang, aman hong pom in a liang ko tung hong pua hi. Ute naute, tuni-in i Topa in na mintangin hong ciamteh hi. Amen. Nang le na dinmun i Topa in hong tel lua hi. Amen. Halleluiah. Na thangah ciang bekin a lawp hi kei inla, mite in na hanciamna hong theihpih ta kei leh, hong kipakta ta kei leh, Jesu a mitsuan dingin Topa in thupha hong pia ta hi. Amen. Halleluiah. Na lamet zah thupha na ngah nai kei zongin, lau kei in, Jesu tungah a ding upna kip nei ta hi. Amen. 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 Khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh 5000 a vakten an kham phetin nusia a. Amen. Peter in, Topa, nang kiang lo koi dang pai ding kei hiam a cih bangin, Jesu lo a khahsuah lo a leng cinten dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Leitung bangzah ta in kilumlet a, mite in teci pangin tha ngahin thupha sangah nang na sang nai kei zongin, lau kei in, thuphate sangin Jesu lianzaw hi. Amen. Halleluiah. Na hanciamna zahin kuaman hong ciamteh loin, hong pahtawi zong theihpih ta kei leh, lungneu kei in, Jesu in theih loh nei lo hi. Amen. I khutte lamto in, Topa aw, hih om ing Topa. Peter na zat bangin ka upna kip picinna hong guan inla, lungneu pahpah loin, nang tawh nai tawh sak in, i Topa kiangah lungsim takpi tawh i vekin i apin thungetna nei khawm ding. Halleluiah, Topa. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi in kiko un. Ki-ap un. Hey, halleluiah. I Topa mai-ah ki-ap un. Halleluiah. Ahi bangin hong sang in. Thupha ka ngah, ka ngah kei zongin kei na ngai in. Halleluiah. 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 Ute naute, a nunung pen kam khat hong hopih nuam lai ing. Zomite a tamzaw in thupha san le san loh tawh kinga kha hang a, thangah le ngah loh tawh kinga kha hi hang. Na kingak nading Jesu hi zaw hi. Amen. Na lamdang pian le pian loh tawh kinga kha hang a, na lamdang a bawlpa Jesu tungah kingak ding hi zaw hi. Amen. Amen. Halleluiah. Na deih bangin a pian ciangin na tha hat a, ang pian loh ciangin na tha nem hi. A piang le a piang lo na lamdangte tungah kingak ding hi lo a, na lamdang a piangsak thei Jesu tungah Zomite kinga ding hi. Amen. Halleluiah. Upna a lian nei ding hang a, picing takin Jesu tawh kizom ding hi hang. Amen. Tuni takin mite in thupha a san zahin ka sang kei zongin, kihtakhuai namsau tawh hong kikhen zongin, gilkial dangtaknate, pampaihna, mawhsaknate tawh hong kideidan zongin, Jesu aw, nang hong khahsuah kei ning ci Zomite upna kip Topa'n mu nuam hi. Amen. Tua Jesu kei a hi na cih naknak le tuihual le huihpite hong veng ding hi. Amen. Na kisap in na lamdang hi lo zaw a, na lamdang a piangsak Jesu hi zaw hi. Amen. Tua Jesu na lamdangte, na deih thungetnate koih phot inla. Amen. Jesu aw, ka sungah nungta in. Amen. Ka bangkua sung hong uk in. Ka tate hong makaih in ci-in ah. Amen. I lunggulhna zen khatvei nakpi kiko in thu ngen khawm lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah.